Tere õhtust, mõtleme täna taas ja mõtleme rahvaalgatuse peale ja eeskätt selle peale, miks pärast seda rahvaalgatust kõige kõrgemal tasemel nii väga kardetakse. Me püüdsime ka ühendust saada õige mitmete selle suuna esindajatega nii öelda, kuid vabandati välja, et on tähtsamaid asju praegu, noh, eks see presidendi valimine tõepoolest tähtis ka ole, aga olgu see siis nende asi midagi targemaks me ei saanud. Aga tere tulemast, Tiit Madisson ja Varro Vooglaid. Mis te arvate, miks pärast seda rahvaalgatust siis nii väga kardetakse ja miks kardetakse seda, et rahvas ise võiks äkki millegile otsustama hakata? No, rahvaalgatus on ju otsedemokraatia, eks? Aga nagu ajad on näidanud siin, et poliitikud eriti, ma mõtlen siin esmalt muidugi kartelli, poliitikud, see ei huvita, no, nad on risti vastu sellele, nagu siin sinu jutuski eelmast aru saime, et seda ei taheta ja sellel teemal ei taheta ka rääkida, sest saadakse väga hästi aru, et ja nagu on igasu küsitlused näidanud, et rahvas pooldab, et tema saaks ka nagu sõna sekka öelda seal, ütleme nüüd valimiste ajal, vahelisel ajal. Ja selle tõttu, et mitte oma võimu kaotada, ollaksegi sellele vastu ja ega neile see rahva võim korda ei lähe, nad armastavad demagoogid seda ainult selle eesmärgil ja tegudest paistab selgelt välja, et nii rahvaalgatus kui presidendi otsevalimist, mis on Riigikogus ju mitmel korral tähendab pandud hääletusele, see on kogu aeg maha hääletatud, äsja vist oli see rahvaalgatuse värk, millega Keskerakond välja tuli 12. Korda hääletati maha, nii et see on kõik noh demagoogia, et poliitikud seisavad rahva eest, aga tegelikult on ju välja kujunenud nüüd juba viimastel aastatel või viimastel aastakümnetel lausa, et tegelikult poliitikud seisavad oma huvide eest ja nende oma huvid on ikkagi nagu teada seal nagu venelased ütled karmuska juures olla, tähendab, et toidu vahel. Täpselt, et elatuda sellest, nii et sellega ongi kõik see seotud, nii et rahvas olevat küll nüüd võimu kandja, aga selle samase rahvaga nagu keegi ei eriti ei taha arvestada. Kannab need jalad ristis seljas, suisa kannab füüsiliselt, jah? No võibolla vaatajate jaoks selles kasulikume korras ka tuleksime tagasi selle mõiste määratlemise juurde, mis see rahvaalgatus üldse on. Ja kõige lühemalt kokku võetuna tähendab see seda, et rahvas ise kogudes teatud hulga allkirju saab algatada kas seaduseelnõu parlamendis või saab algatada otse rahva hääletuse. Ja selle kaudu siis teostada oma võimu kõrgeima riigivõimu kandjana, nagu põhiseadust ette näeb. Ja just sellised võimalused olid Eesti rahval ette nähtud 1920. Aasta põhiseadusega ja ka 33. Aasta põhiseadusega, mis siis nägi lisaks veel ette selle, et rahvas sai valida ka presidenti või tonnas siis riigivanemat, tänases mõistes presidenti. Aga nüüd 1992. Aasta põhiseaduses ei ole neist enam alles mitte ühtegi. Ei rahva õigust algatada seaduseelnõusid, ei rahva õigust algatada rahva hääletusi, ega ka rahva õigust valida presidenti. Nii et meil on põhimõtteliselt jäänud alles rahvale ainukene võimalus oma võimu teostamiseks kõrgeima riigivõimu kandjana valida parlamenti. Ja nüüd tulles tagasi sinu küsimuse juurde, et miks siis seda kardetakse nii väga, siis see vastus ongi väga lihtne, nii nagu Tiit tegelikult ütles. Loomulikult see vastus võiks olla nüansseeritum, aga ma arvan, selle vastuse tuum on just nimelt see, et kogu see võim, mis meie riigis on alles jäänud veel, noh, suur osa on ju loovutatud ära Euroopa Liidule, aga see vähene, mis on alles jäänud, on koondunud tegelikult parteide kätte ja ennekõike parteide tagatubade väga väikese valitud ringi inimeste kätte, keda siis mõjutavad ka ütleme ärilised ringkonnad, välisriikide esindajad, suurte rahvusvaheliste organisatsioonide esindajad, aga ikkagi põhimõtteliselt otsust langetakse väga väikeses parteide tagatubade ringis. Ja nüüd rahvaalgatuse taastamine tähendaks sisuliselt seda, et parteidelt võetakse väga suur osa võimust ära ja anteks rahvale. Ja loomulikult parteid sellest huvitatud ei ole. Nii lihtne see asi on. Tuleb meelde suur demokraat, vähemalt mängista suurt demokraati Boris Jeltsin, kes käis kunagi Ameerikas ja jõi ennast kombe kohaselt nagu ikka vindiseks ja mitte vähe. Oli küsinud, ma ei mäleta, kes see senaator oli, aga pärast oma mälestustes kirjutas, et Jelts oli küsinud, ah, lõpetage ära, mis sa tahad tõesti öelda, et teil midagi põdla otsustab seoses presidendi valimistega. Nii kui nii kõik on kinni makstud, kõik on tehtud. Ja Jeltsin ei suutnud siis kuidagi aru saada, et Ühendriikides tõepoolest on presidendi otse valimine. No aga nii see paraku tegelikult ongi ja see hakkas juba ilmet võtma tegelikult Eesti
peale Eesti taasiseseisvumist, peale seda, kui siis Eesti kongressi esindajad ja ülemnõukogu leppisid kokku, et nad teevad põhiseaduse assamblee, kus siis mõlemalt poolt oli, ma ei mäleta, kas 50 liiget või oli 30 liiget ainult, nemad siis koostavad siis selle põhiseaduse. Ja põhiseaduses, jah, seal ei olnud rahvaalgatus sees, aga ma tol korral olin, ütleme nüüd, ka nendele otsustajatele ERSP juhatuse liikmena olin nagu kaasas. Ma küll ise ei läinud sinna põhiseaduse assambleesse või kandideerinud, sellepärast ma leidsin, et ma ei ole mingi jurist, et seal peaksid siiski juristid olema. Ja siis leiti, et rahvale ei saa anda presidendi valimisõigust, kuna rahvas on rumal. Ma selle rumaluse kohta muidugi võin väita, et võib-olla ta tõesti ei ole nii tasemel poliitikas ja mis iganes, aga vähemalt kui nüüd rahvas pääseks nüüd ka otsustama, ta võib ka valesti otsustada, nagu mõned ütlevad, aga vähemalt see on rahva otsus, mitte poliitikute otsus. Selles ongi see asja, kogu selle asja tuum, et kui me räägime tõelisest demokraatiast, siis peaks rahvas ju rahval anda õigus, tähendab otsustamisõigus, aga seda ei ole. Keegi tõi väga toredasti välja, või väga teraselt. Sellegi, et no, meil otsustada meil ei saagi keegi põhimõtteliselt, kuna näiteks pärast valimisi antakse kellelegi, mingile isikule antakse no, peaministri õigused ja õigus moodustada valitsus. Siis ta tegelikult seda teha ju ei saa, kuna see partei ütleb, et meile need kohad, ministri kohad, see partei ütleb, et me tahame neid. Siis on läbirääkimised käivad mitte eesmärkid üle, vaid portfellide jaotamise üle. Ja kuidas sa saad vastutada seltskonna tegevuse eest, keda sa tegelikult valitsuses näha ei soovigi ja tead juba ette, et nad tast endast rääkimata ei ole üldse pädevad. No, ei saagi vastutada ju. No sellepärast ongi, et poliitikud ei ole, poliitikute tähendab see pink on üsna lühik, et ei ole siis imestada, et Jürgen Ligi taolised poliitikud panevad mitmendat korda ministrit, nad on igas asjas kompetentsed ja meie siis ootame, et siin midagi muutuks või midagi teistmoodi läheks. Nii et see on kõik noh, tegelikult naeruväärne, mis toimub, et see on minu meelest Eesti Vabariik nüüd sarnaneb küll juba liivakasti mänguga, niisuguse nukuteatriga, tähendab, nukkusid siis tõmmatakse nööridest ja need tõmbajad ongi siis kas siis tagatoad ja keda siis mõjutatakse siis näiteks Ameerika saatkonna või mõne teise saatkonna poolt ja muidugi loomulikult ka Brüsselis, et kuskil WC-s või pissuaaris mingi poliitik ütled, kuulet, et seda riigi piiri ikka peaks ikka nagu tegema nii, et, noh, et saaks selle õige riigi piiri ja see on nüüd niisugune soovitus, mida tuleb siis järgida täiesti siis valitsuse poolt. Et kogu see poliitika nii käibki, et Eesti on tegelikult nii sõltumatu, et tast ei sõltu mitte midagi. Jah, aga kurb, et inimesed selle all ja käes kannatama peavad, aga varu, jah. No, ma võib-olla jällegi astuksin hetkeks võrra sammu tagasi ja ütleksin, et minu mõelest paljuski see küsimuste ring taandub ühele väga printsipiaalsele küsimusele. Nii. Nimelt sellele, kas me tegelikult Eesti riigis tahame kujundada demokraatlik ühiskonda või ei taha. Et selleks, et meil oleks demokraatlik riik, ei piisa ju sellest, et me ainult deklareerime, et Eesti on demokraatlik vabariik, eks ole, ja nii edasi. See, kas ta on demokraatlik riik või ei ole, sõltub faktidest. Eks me, mitte sõnadest, deklaratsioonidest, ilusatest, kaunistest, avaldustest. Ja kui tegelikult rahvale ei võimaldata õigust osaleda kõige kaalukamate ja olulisemate otsuste langetamisel, siis tuleb tõdeda, et Eesti ei ole demokraatlik riik. Ja mina olen seda ka korduvalt öelnud ja ei pelga seda uuesti korrata ja rõhutada, et mitte minna kaasa sellise poliitkorrektse valetamise kultuuriga, et Eesti tänasel päeval ei ole demokraatlik riik. Sellepärast, et rahvas tegelikult on lahutatud ära oluliste küsimuste langetamisest. No võtkem kas või sama praegune palagan, mis käib presidendi niinimetatud valimiste ümber, eks ole. Tegelikult ei ole ju presidendi valimise üleüldse. Selles mõttes ma olen 1000% nõus. Valimine eeldab valikut, valiku võimaluse olemasolu. Valitakse mitmest. Kui on üks, siis võiks teda nimetada korrektselt näiteks hääletamiseks. Miks mitte? Jah, või määramiseks. Või määramiseks. Või
No, aga isegi siis, kui meil oli veel mitu kandidaati laual, eks ole, siis me nägime, kuidas see parlamendis toimis asi. Mis seal tegelikult toimus? Seal ei toimunud ju valimist. Seal toimus tegelikult kauklemine, kokkuleppemine, tiilitamine nii öelda. Parteide tagatoad kohtusid oma vahel ja küsimus oli selles, kas nad suudavad kokku leppida, kes presidendiks määrata või ei suuda. Eks siis ma ei tee praegu suuri sõnu, ma ei liialda praegu mitte millegagi, kui te mõtlete selle peale. On ju reaalselt niimoodi. Me kõik nägime seda, eks? Ja nüüd siis asi on jõudnud nagu sellise groteskini, kus isegi ei panda enam mitu kandidaati, sest muidu ei suudata veel kokku kleppida. Et siis pannakse lihtsalt üks ja püütakse siis vähemalt see ära määrata, eks ole. Ja see on lihtsalt naeruväärne ja nimetada sellist olukorda demokraatlikuks ja demokraatliku riigikorra avaldumiseks oleks minu mõelest lihtsalt ebaaus. Aga no, ma mängin praegu vanakuradi enda advokaat, selle puhul ju tavatsetakse ikka öelda niimoodi, et kallid sõbrad, aga te olete ise need inimesed valinud, kelle te olete volitanud enda eest neid asju otsustama? No see on ka pool tõde tegelikult, sellepärast, et kui me vaatame seda riigikogu valimiste süsteemi, siis see võimaldab ju parlamenti pääseda päris paljudel inimestel, keda ei ole sinna tegelikult mitte keegi valinudki. Et see sama riikliku kompensatsiooni mandaadisüsteem võimaldab tuua parlamenti väga palju inimesi, kes tegelikult ei ole osutunud valituks. Kui me võtame näiteks, ma ei tea, nüüd on parlamentist lahkunud, aga Reformierakonna peasekretär Martin Kukk, eks ole, kes pääses 300 midagi häält. Eks samal ajal nüüd peast võttes Helle-Moonika Helme sai üle 2000 hääle, aga ei osutunud valituks parlamenti. Eks? Mai Raunast ja palju hääli sai, midagi 500 kanti, kui ma õigesti mäletan. Ja. Teda ei ole valitud parlamenti tegelikult inimeste poolt. Ometi ta istub parlamentis ja tegutseb. No, kunagi sai keegi vist isegi 2 häälega, kui ma ei eksi. Oli küll, ja need olid esimesed valimised. Toometi vist oli ta nimi, aga jah, 2 häälega. Aga kas ma sain nüüd õigesti aru, et te olete ettevalmistamas ühte rahvaliikumist? Ja küsin kohe ette ära. Tiit, sa oled juba korra olnud kohtu all selle eest, et sa oled üksinda... Loonud kõik tingimused, relvastatud riigipöörde katseks. Jah, sa oled nii kõva pois. Ja nüüd oled sa uut rahvaliikumist algatamas, kas sa ei arva, et sa sama süüdistus endale? Ma tahan küll nüüd natukene seda nüüd täpsustada, tegelikult ma ei ole midagi veel ette valmistanud. Ma olen lihtsalt väga paljud inimestega kokku saanud ja vestelnud, et kas nemad arvavad, et oleks vajalik üks rahvaliikumine nii-öelda seinas seina, mitte parteilisel kuulusel, vaid seal jah, ega parteilasi keegi ära jaja. Vastu pidi, et nad on aktiivsed inimesed, kui nad on, siis nad lülituvad sinna rahvaliikumisse, aga eesmärk oleks tegelikult see, et nüüd tõesti üks kordki püüda mingite ideede taha saada võimalikult lai ringkond inimesi. Ja ma olen rääkinud tähendab ka mitmete parteilastega ja mitmed parteilased on, tähendab, kes toetavad siis seda rahvaalgatust ja ka presidendi otsevalimist on nõustunud meie initsiatiivgruppi tulema. Aga see on nüüd sõltub väga palju sellest, kui palju inimesi sinna alguses juba sinna nüüd initsiatiivgruppi või selle üleskutsujate taha saame. Kui see ringkond osutub liiga väikeseks, siis see on järjeldus sellest, et ei olda huvitatud nendest. Me teame ju, missugune poliitiline olukord siin Eestis on. Hirmu õhkond valitseb ju tegelikult palju suurem, näiteks kui nõukaaja lõpul, 80. lõpul ma pean silmas. Siis inimesed julgesid, aga praegu nende aastatega on tõesti nüüd hirm, kõik kardavad mida, ma ei tea, noh, tööl käivad inimesed kardavad, et nad saavad ametist lahti, ei ole pere. Samas on võlad panga poolt kaadast. Täpselt, see ongi, et me olime kunagi, olime pärisorjad, siis olime teoorjad ja nüüd me oleme pangaorjad. Ja see kõik pärsib rahva aktiivsust, tähendab, aktiivsed võidaks olla, ma usun, et neid MTÜ-sid on loodud, millele siis Euroopa rahasid taha pommitakse, neid on küllalt ja noh, need ka seisavad siis kooseluseaduste poolt ja mille iganes poolt. Aga nüüd, et tõesti saada rahvas taha nüüdse esmaste huvidest, mina leian siiski, et rahvas peaks presidenti otse valima ja rahvaalgatus peaks ka seadustatama, aga seda kardetakse ja see nüüd sõltubki, et kui palju me saame nüüd, tähendab, mina siin ei ole mingi
tegijaks ei kavatse siia saada või mingiks füüreriks, nagu keegi kohe ütleb, et oh näed, Madison nüüd tuli välismaal ja kohe jälle tahab saada. Ei, vastupidi, ma leian, et seal peaks, juhtkonnas peaks olema nooremad inimesed. Mina olen oma sõdimised ära sõdinud ja ega ma nüüd seda ei karda, et mind jälle kõigi tingimuste loomises süüdi mõistetakse, aga ma tean väga hästi, et ega mu elu väga lihtne ei saa olema, sellepärast ei olnud ta lihtne ka siis, kui ma 2010. aastal Eestist pagulusse siirdusin, nii et ma ei läinud päris vabatahtlikult, et mu elu tehti nii kibedaks, et isegi abikaasa ei suutnud kuskile tööle saada, sest enne seda helistati ja mõjutati juba ja siis küsiti, et kes teie abikaasa, nagu mina oleks ka tahtnud tööle. Noh, see selleks remargina lihtsalt. Aga see on jah, nüüd sõltub kõik sellest, et kas me suudame rahvast või aktiivsed inimesi kaasa tõmmata või ei suuda. Nii et see veel ei tähenda üldse, et see rahvaliikumine üldse tekib. See sõltub nüüd, noh, kui kuulajad siin näiteks pooldavad meid, et siis kui nüüd aeg küps on, et me tuleme üleskutsega välja, aga võib-olla ka ei tule, nii et liituda sellega, sest me ei kavatse teha seal mõnekümne või mõnesaja liikmega nüüd rahva või kodaniku liikumist. Nii, Varro. No jah, et siin on väga palju väga olulisi punkte, mida Tiit tegelikult ka juba puudutas, aga peatudes neist vaid mõnel, näed, ma annan sinu kätte, sa võid kaamerasse ka näidata seda, et siin aasta alguses sai läbi viidud üks küsitlus turu-uuringute aktsiaseltsi poolt ja nagu see graafikult nähtub, vasakpoolselt graafikult nähtub see punane ala, eks, näitab seda, kui paljud inimesed ei ole rahul sellega, kui palju inimesed saavad Eestis osaleda poliitiliste otsuste langetamisel. Kõik need, kes on siis punasega tähistatud, ütlevad, et need ei ole piisavad need võimalused, inimeste võimalused osaleda poliitiliste otsuste langetamisel. Ja parempoolsel graafikul on siis näidatud rohelisega see hulk inimesi, see osa inimestest, kes leiab, et Eestis tuleks taastada rahvaalgatusõigus. Nii et on päris selge, nagu siit graafikult ka nähtub, et üle 80% tegelikult sooviks rahvaalgatusõiguse taastamist Eestis. Ja paljuski just nimelt selle pärast, et need, kes on võimul täna, need poliitilised parteid, ei esinda piisavalt rahva lootusi, rahva ootusi, rahva tahet, rahva tõekspidamisi ja arusaami asjadest. Vaid pigem esindavad väga sageli just nimelt selliste välismaiste ja ka äriliste huvigruppide tahtmist, eks ole, viies ellu siis sellist poliitilist programmi, mis on tegelikult vastuolus väga suure osa inimeste tegeliku tahtmisega. 80% see on ikka väga, väga suur protsent. Väga suur. Ja see nüüd ei ole küll, et äkki, noh, midagi läks lugemisega valesti või midagi läks lugemisega sassi, 80 ei ole see protsent. Oleks ta mingisugune 53 või 47, siis me saaksime rääkida. Ei, siin on selles mõttes on asja täiesti selge, et see ületab täiesti ideoloogilisi piire. Erinevad gruppid, kõik inimesed, kellega sa räägid, kui nad ei ole just ise osa sellest parteilisest toiduahelasteks, on nõus sellega, et tuleks anda rahvale tagasi õigus algatada eelnõusid ja rahvahelatuse vahedusel. Ja me oleme tegelikult ka püüdnud juba koondada nagu seda jõudu ühiskonnas ja me rajasime siin kevadel sellise eraldi sihtasutuse lausa, sihtasutus terve rahvas. Ma näitan seda ka. Jah, mis sai rajatud just nimelt lähtudes sellest eesmärgist, et koondada võimalikult erineva taustaga gruppe ühiskonnas inimesi, kes siis seisaks ühes koos selle eest, et see rahvaalgatus saaks taastatud. Ja minu meelest on küll täiesti elementaarne, et iga poliitik, iga poliitiline partei, mis tegelikult tahaks seista selle eest, mis Eesti rahvale korda läheb, peaks seisma rahvaalgatuse õiguse taastamise eest Eesti Vabariigis. Terve rahvas, mida see tähendab terve rahvas, kuna nüüd on üks selline punkt, kuna sotsiaalne fenomen ei ole Eesti Vabariigi nüüd taasiseseisvumise aja jooksul mitte kordagi Toompeal kõne all olnud. Me ei tea tegelikult, mis inimeste peades toimub, mingisuguseid uuringuid kui sellised teadus, vähegi teaduslikke meil ei ole. Ehkki mingitest uuringutest räägitakse kogu aeg, need on tegelikult ainult küsitlused, kellegi mingisugused nägemused või siis keegi kirjutab mingisuguseid arvamusi, esseesid, mida iganes, mingisugused uuringuid meil ei ole. Ja selles mõttes ka, mis inimeste peades toimub, meil ka ei ole, aga kas see ei ole ohtu, et see inimene on viidud juba seisu, kus ta enam on loobunud kõigest. Jaa küll, küsisite, ma olen selle poolt, aga ma ei ole nõus enam ise tegema ühtegi sammu, et see õigus endale kätte võidelda. No eks seda näitab tegelikult see emigreerumine. Emigreeruvad ju nooremad inimesed, kes on näinud, et nad siin Eesti Vabariigis enam hakkama ei saa, sellepärast, et noh,
ettevõtjad lähevad tihti peale ära, et see maksustamine on nii suur ja igasugused riiklikud instantsid neid kotivad otsesõnu. Ma olen, noh, kui ma olin ka vahepeal ju 6 aastat ära ja ma suhtlesin nende inimestega ja kes olid väga tegusad inimesed ja said seal hakkama, ütleme, Hispaaniastki tundmata veel keelt kõieti, aga suutsid juba ennast ära elatuda ja nii edasi. Mul oma tütargi, kes noh, püüdis siin nagu hakkama saada, oli ka, tuli kodus või tähendab, tuli koju, ütles, et kurat, et kui ma nüüd tippe ei saaks, ta oli klienditeenindaja siin Tallinna kesklinnas ühes kohvikus, ütles, et kui ma tippe ei saaks, ma ei suudaks üldse ära elada selle palgaga, noortel inimestel on teadagi, raha rohkem vaja ja pere luua, see on ju lausa noh, anekdootlik, et siin sa ei saa lihtsalt see pere loomisega hakkama ilma, et sa ei läheks panga orjaks. Ja siis sa oledki välja lülitatud igasugusest, nagu öeldakse, ühiskondlikust tegevusest ja tegelikult ongi, et välismaal on läinud ja läheb veelgi, tähendab, ei ole ju mingit, tähendab, usku meile, et midagi riik hakkab selles suunas nüüd tegema, et need inimesi tagasi saada, see talentid koju, see oli ju naeruväärne. Ei, see küll, jah, see oli vist Ilves järjekordne initsiatiiv. Ja sellepärast on see väga nüüdke pessimistlik, et lähevad ära just tihti peale just pereloomise ja noored ja loovad pere siis juba välismaal ja siis on teada, et kui veel abikaas on mitte eestlane, et siis on noh, peaaegu garantii, et no tänan tagasi kunagi siia ei tule, aga need on noored, kelle sünnivad lapsed tulevikus ja nii edasi. Ma tahtsin natukene veel lisada nüüd selle tulevase, kui see rahvaliikumine muidugi teki selle eesmärkideks. Selle eesmärk tegelikult olekski mõjutada nüüd üldsust, et see tähendab need teemad ei kaoks kuni riigikogu valimisteni ära. See tihti peal on nii, et valimiste aeg või eel räägitakse ikka, et oh jah, et on jah, presidenti valimisi, otse valimisi on ka vaja. Tähendab, just nüüd ka. Jah, tähendab, ma mäletan väga hästi sotsiaaldemokraadid, see oli siis 2011. aastal deklareeris, no toetavad presidenti valimisi ja nii edasi, noh, nüüd on näha, kuidas nad neid toetavad. Ja poliitikute juttu ei tasu väga tõsiselt võttes on ju näha, kuidas mida kõike kokku lubatakse valimiste eel, aga noh, kui sellest murd osa täide viiakse, on ka hea. Ja ongi selle rahvaliikumise eesmärk on kas või ekstreemsete vahenditega. No ekstreemsed vahendid on näiteks noh, meeleavalduste korraldamine, aga noh, see ei mõjuta midagi, kui sa 100 või 1000 inimestki kokku saad, aga kui sa tuled Toompeale juba 10 000 demonstrandiga, ma usun, et selle peale hakkavad mõtlema. Ja kogu aeg, et see teema püsiks kuni järgmiste valimistel, kus kõik valimistel osalevad siis erakonnad on sunnitud ütlema, kas nad toetavad presidendi otsevalimist ja siis seda rahvaalgatust või ei toeta, siis oskab valija otsustada. Jah, Marro. Üheks tiidul on kindlasti õigus, et see, mis praegu Eesti ühiskonnas toimub, see, kuidas inimesed tegelikult loobuvad kaasa mõtlemast, loobuvad kaasa rääkimast, tegelikult elavad paljuski sisepaguluses, see on väga tõsine. Mida sa sisepaguluse all silmas pead? Ma pean silmas seda, et nad ei tunne enam ennast selle ühiskonna, selle riigi osana. Need on üks kõik, mis siin toimub, mis siin saab. Ja ma arvan, et väga paljuski see on seotud ka sellega, et tegelikult ei ole olemas neid kanaleid, mille kaudu inimeste kodanike aktiivsus võiks jõuda reaalsete tulemusteni. Ja just nimelt selle kanali taastamiseks on vajalik rahvaalgatuse taastamine. Et miks me peaksime kodanikena aktiivselt kaasa mõtlema, kaasa rääkima, mobiliseeruma, eks ole, koondama inimesi ühise eesmäri taha, kui meil ei ole võimalik jõuda tulemuseni. Rahvaalgatus on just nimelt see, kogume 25 000 allkirja, nõuame selle eelnõu menetlemise algatamist parlamendis. Kui parlament seda eelnõud vastu ei võta, läheb see rahva hääletusele ja kui rahva hääletusel see siis võetakse vastu, saadakse parlament laiali. Geniaalne. Suurepärane süsteem, mis tagab seda, et parlament tegelikult tõesti peab olema rahva esindaja ja rahval on reaalselt mobiliseerumise teel võimalik panustada midagi sellesse, et riigis läheksid asjad selles suunas, nagu nad tegelikult tahavad. Võtame kas või ühe suvalise näite praegu, see sama Rail Baltic, mida praegu plaanitakse. Palun väga, ma arvan, et saada 25 000 häält kokku selleks, et korraldada rahva hääletus selle üle, kas me tahame tegelikult seda siis megaprojekti, ülikallis projekti ehitada, mis on täiesti perspektiivitu ja mille ülalpidamiseks tuleb kulutada tulevikus hiiglaslike ressursse. Me saaksime kuu ajaga need 25 000 häält kokku
ja tuleks referendum ja me otsustaksime, et me ei taha sellist projekti teha. See on peaaegu garanteeritult kindel, et seda me suudaksime teha. Ja just nimelt selleks, et rahvas ei saaks oma tahet maksma panna, ei taha võimul olevad parteid mitte mingil juhul seda rahvaalgatusõigust lubada, sest siis ei saaks Eesti ühiskonna asju suunatult juhtida nende eesmärkide poole, kuhu neid tahetakse juhtida selle väikese kliki poolt, ilma et rahvas siis sekkuks. Aga tõepoolest, siis tekiks küll mingisugune niisugune olukord, et iga parlamentaari või parlamendi liikme peast vasardaks ka see mõte, aga kui nad nüüd kutsuvad kokku ja kui nad selle meie seltskonna siin laiali saadavad, no, ja absoluutselt. Ja seda mida ma siis tegema hakkan? 20. aasta põhiseadus nägigi ette täiesti geniaalse mehanismi minu arvates, et oli tavaline seadus eelnõu parlamendis ja see võeti vastu. Nüüd kolmandik Riigikogu koosseisust, ehk siis opositsioonist, ütleme praegusel hetkel siis 30, noh, mis see teeb siis seal, 34. Ja. 34 saadikut said tingida selle, et seaduse jõustumine lükkas kahe kuu võrra edasi. Nüüd, kui selle kahe kuu jooksul koguti 25 000 allkirja selle sama seaduse rahvahääletusele panekuks, siis tuli selles küsimus rahvahääletus ja kui rahvas leidis, et seda seadust tegelikult ei tuleks vastu võtta, siis saadeti parlament laiali. Mis tähendas ühtlasi seda, et just nagu sa ütlesid, iga parlamendi saadik, iga partei esimees, iga fraktsiooni esimees pidi pidevalt mõtlema, kas meil on mõtet suruda maksku, mis maksab see seadus läbi, sellepärast, et me võime seda pidi kaotada üleüldse oma poliitilise positsiooniks. Aga meil loomulikult sellist mehanismi ei ole, mis tähendab seda, et see poliitiline vastutus on paljuski sõna kõlks ja võidakse suruda läbi kooseluseadus, võidakse suruda läbi see sama Rail Baltic, võidakse suruda läbi kõik võimalikud maksutõusud, võidakse suruda läbi mingisugused seadused, mille kaudu avada uksed näiteks massiimmigratsioonile ja rahvas võib nii palju karjuda, kui ta tahab, võib nii palju mitte midagi ei mõju. Aga reaalselt mõjutada seda tulemust ei saa. Sellepärast, et see rahvaalgatuse institutsioon puudub ja just nimelt siit nähtub, miks see on nii kriitilise tähtsusega see rahvaalgatuse institutsioon, kui me tegelikult tahame demokraatliku ühiskonda. Ja. Ma tahaks nüüd natuke tuua ajaloolise paralleeli. Tähendab Eesti Vabariigi aeg 30. aastate tähendab algul oli peaaegu analoogne olukord, kuigi jah, tollased poliitikud olid siiski rohkem südametunnistusega inimesed ja siiski arvestasid rohkem rahva arvamusega. Aga ka siis oli poliitika, mida nimetati lehma kauplemiseks ja piruka jagamiseks ja poliitikud tähendab ka toll ajal eriti nagu rahvaga ei arvestatud ja tarvitses tulla vaid vabadussõjalaste liikumine, tähendab, mille tuumik koosnes ju nendest, kes vabadussõja ajal sõdisid rindel, sel ajal kui toimusid asutava kogu valimised, kuhu siis kandideerisid need, kes rindel ei olnud, olid poliitikud. Ja need siis otsustasid, tähendab vabadussõjalased otsustasid poliitikus kaasa lüüa, nad kasutasid ka ära selle samast rahvaalgatusseadust. Ja nende seadus tol ajal tähendab võeti vastu rahva poolt. Kuigi tehti takistusi suuri, veel parlament peal otsustas, et ei, et seda peab 50% peab toetama hääle õiguslikest kodanikest, ka nendest, kes tegelikult valimisel ei osalenud, aga ikkagi tähendab võeti see vastu ja siis selleks, et noh, võimu mitte kaotada, oli siis tollane nomenklatuur või ütleme nüüd otse Konstantin Päts sunnitud vastu, et ma niukse drakoonilise otsus, et võim täiesti ülevõtta ja demokraatia, nii palju kui seda demokraatiat oli, aga tollane 20. aasta põhiseadus garanteeris demokraatia siiski ja oli võimalik tähendab otsustada ja tähendab lõpetas selle demokraatia ära ja nüüd on päris põnev vaadata, et mis hakkab sündima siin Eestis. Tore, teie aeg on otsu saanud, rääkida oleks veel palju, aga mõtleme selle peale, et rahvas tõepoolest võiks olla terve ja meil millegi pärast on ära unustatud, mida kui räägitakse tervisest, siis tervis ei tähenda mitte ainult haiguste puudumist, tervis tähendab ka seda, et peas on kõik korras, selg sirge ja kõik muu sinna juurde. Aga mõelgem nende asjade peale vahete vahel ja me kohtume taas kahe nädala pärast. Aitäh teile stuudiusse tulemust. Aitäh.